Kwraksalni hor kuchugo Operation Sindoor bai Pakistan bai khopjak Kashmir ni kaichigwi terrorist swbai rwkha Bharat ni sengkrak bodol. A patimungno kichingwino swrangsalni horo Pakistan ni bwkhaktwi Bharat ni ari bai naikoljak. Obo hai kaisiba agulio chopropnani naikha Pakistan. Phiyaba Pakistan ni chaitokmungno deramungo khiklai rwkha Bharatiyo sengkrak bodolrok. Bharat ni je kaisiba ari bai khopjak agulio Pakistan swrangsalni horo chopropnani naimani aborok wngkha Srinagar, Jammu, Pathankot, Amritsar, Kapurthala, Jalandhar, Ludhiana, Chandigarh tei Bathinda. Sathai kwlaibo drone tei missile bai chopropnani naikha Pakistan. Phiyaba a chopropmani koktwma agini simino mankha Bharatiyo sengkrak bodolrok. Tei khaksa phaisingo khe Bharatiyo sengkrak bodolni statement no Pakistan je lama twi Bharatno chopropnani naikha, abo haikheno Pakistan ni kwbangma agulio drone bai chopropkha. Bharatiyo sengkrak bodolni samung Bharat chopropmani o Pakistan ni Lahore air defense system destroy wng thangkha hwnwi. Bureau Report, Kokkhorang.